Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Izzatul Munawaroh, usia saya 35 tahun. Saya batuk nih Mbak. Gejala awalnya niku demam sama pilek. Pilek dan demam sembuh, tapi batuknya masih bertahan atau belum sembuh. Ini yang dirasakan ini pengen mengeluarkan ada kayak lendir, tapi lendir cair itunya bening lendirnya. Akhirnya 1 minggu lebih saya terus periksa ke dokter, terus dikasih obat habis, batuknya masih kambuh lagi. Terus akhirnya saya khawatir dengan paru-paru saya, terus akhirnya saya periksa ke dokter paru. Pak dokter mendiagnosa bahwasanya batuk saya itu mengarah ke asma dengan dua kemungkinan penyebab. Yang pertama itu karena asma alergi, yang kedua karena kemungkinan saya terkena COVID-19. Terus akhirnya dikasih resep obat anti radang dan obat racik. Kembali ke rumah, akhirnya 1 minggu obat habis, kembali lagi ke semula. Ya, perasaannya ya sedih ya. Sedih juga, kok ya batuk, kok ya nggak sembuh. Ya Allah sampai segitu. Takut karena yang kemarin karena COVID niku, takut dengan paru-paru saya kalau ada apa-apa, kan anak saya masih kecil-kecil gitu. Kemarin kan COVID itu kan banyak yang meninggal, itu kan pengaruh sekali. Ternyata pengaruh sekali di psikis saya. Terus akhirnya saya periksa ke dokter dia, dan beliau meresepkan obat beserta propolis. Alhamdulillah setelah meminum propolis itu batuknya semakin berkurang, yang dari durasi 1 jam setiap hari bisa berkurang menjadi setengah jam, dan dari yang biasanya 1 hari sekali itu bisa berkurang menjadi 2-3 hari baru batuk lagi. Iya, hampir sama diagnosa dokter. Ini kayaknya mengarah ke alergi dan paru-parunya itu harus diperkuat. Ya dengan minum salah satunya niku gomik sama propolis nih. Hampir sama diagnosa sama dokter parunya. Kalau habis minum itu selang berapa jam itu tenggorokan itu rasanya gatal dan pengen mengeluarkan cairan nih lendir. Alhamdulillah itu lega, plong nafasnya niku lega gitu. Ya itu untuk bersabar dan ikhtiar untuk mencoba propolis, mudah-mudahan bisa membantu seperti saya. Terus obat itu hanya sebab, dan yakinilah bahwa Allah yang mengambilkan.